Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare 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 Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Доброго всім вечора. І так, нема нічого більш солодшого за святе ім'я. Ми співаємо святе ім'я Господа, три імені Харе Кришна і Рама. Можна попробувати повторити це за нами. Який результат ви отримуєте щастя, якого ви не купите ні за які гроші, ні в одному цьому маркеті. Тому що щастя – це природа душі, і душа вона щаслива, коли співає ім'я Бога. Ми співаємо три імені, можна повторити за нами, вивчити цю мантру. І коли у вас є нагода, вільний час, можете її співати під дві мелодії, під інструменти. Вона звучить так. Вона звільняє наш розум від всіх нещасть і дає можливість насолоджуватись безкоштовно вічним щастям. Тому ми повторюємо ці дві слова. Харе Кришна, Харе Кришна, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна, Кришна Кришна, Харе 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 Рама, Харе Рама, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Харе. А тепер пробуємо співати. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Krishna,
Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Bol. Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Bol. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare.
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Доброго всім вечора. Так ми чітко співаємо всього 3 слова Харе Кришна і Рама. Що це дає? Це дає радість, дуже велику духовну радість, ще й безкоштовно. Просто співаючи Харе Кришна Махамантру, людина стає щасливою. Ми просимо просто добавити в своєму житті Харе Кришна Махамантру і побачите результат. Результат такий, що серце наповнюється щастям. Тому ми співаємо, повторюємо цю мантру дуже часто і робимо це так, можна і вивчити, і робити це на любу мелодію, яку вам подобається в будь-який час. Ми робимо це так. Харе Кришна, можна повторити за нами. Харе Кришна! Hare Krishna, Кришна Кришна! Krishna Krishna, Харе Харе! Hare Hare, Харе Рама! Hare Rama, Харе Рама! Hare Rama, Рама Рама! Rama Rama, Харе Харе! Hare Hare. Гарного вечора, будьте щасливі, співаючи Харе Кришна Махамантру. Зовсім безкоштовно. Харе Кришна. Ми співаємо далі. Доброго вечора. Харе Кришна. Харе Кришна, Харе Кришна. Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама. Рама Рама, Харе Харе. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare
Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Hare Hari Bol Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Доброго всім вечора. Скажіть, будь ласка, у когось хтось є, хто коли-небудь в житті купляв щастя? Навчання – це знак згоди, чи його ніхто не купляв. Так, дійсно, щастя не купиш, тому що щастя – це природа душі. Його не можна купити ні в одному маркеті, ви ходите, бачите, щастя не продається. Тому що щастя – це природа душі, і воно звідси, якби ми його достаємо з душі і надихаємо душу бути щасливою, коли ми оспівуємо святе ім'я Бога. Ну, ми співаємо ці три імені Харе Кришна і Рама. І ви бачите, воно дає натхнення всім, починаючи від дітей і закінчуючи дорослими людьми. І це робити дуже просто. Ми співаємо так: Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе – це звернення до енергії Бога, яка нам дає насолоду. Кришна переводиться як той, хто приваблює серця всіх живих істот, і Рама – той, хто дарує радість. Тому ми дуже натхненно повторюємо ці слова, ви можете їх вивчити, співати під любі мелодії, в будь-який час, коли вам заманеться. І побачите результат, воно дарує щастя. І так ми попробуємо. Тих, хто бажає, може повторити за нами по два слова. Харе Кришна! Харе Кришна! Харе Кришна! Харе Кришна! Кришна Кришна! Кришна Кришна! Харе Харе! Харе Харе! Харе Рама! Харе Рама! Харе Рама! Харе Рама! Рама Рама! Рама Рама! Харе Харе! Харе Харе! Так, ми дуже скучили за співом, тому починаємо далі співати. Харе Кришна, Кришна Харе Харе, Харе Рама, Рама. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna
Krishna Krishna Hare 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 Ram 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Ram Hare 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 Krishna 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Ram Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Ram Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Ram Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Ram Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Hare Hari Bol Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Ram Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Krishna Krishna Hare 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 Ram Hare Hare Мене питання, прошу стати ще більш щасливішим. Так чи ні? Не чую, щось дуже так. Так, добре. Давайте, що ми зробимо? Ми попробуємо повторити цю мантру з нами. Одна слово. І так, вивчити, побачите, можна і співати в будь-який час під любі мелодії і бути завжди щасливими. Хоч у вісні. Пробуємо? І так, повторюємо по два слова. 3, 4. Харе Кришна! Харе Кришна! Харе Кришна! Харе Кришна! Там на вулиці, на тій стороні вас ніхто не чує. Так, що почули вас там, на тій стороні. Кришна, Кришна! Кришна, Кришна! Харе, Харе! Харе, Харе! Харе Рама! Харе Рама! Харе Рама! Харе Рама! Рама, Рама! Рама, Рама! Харе, Харе! Харе, Харе! Подивіться один одному в обличчя, що ви бачите, посмішку, так чи ні, так вона працює.
Тому ми всім просимо, будь ласка, співати Харі Кришна Магамантру. Не треба нічого платити безкоштовно на любій мелодії і будете щасливі. Тому давайте тепер попробуємо за нами співати. 3, 4. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам, Харе Рам, Рам Рам Харе. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Hare. Це дуже просто. Чим більше співаєте, тим більше ви щасливі, тим більше у вас енергії бути щасливим. І не треба ніяких допоміжних витрат і наркотиків і алкоголю. Просто співайте Харі Кришна, ніяких наслідків од нещастя. Тому повторимо ще голосно. Давайте попробуємо повторити. 3, 4. Харе Кришна! Hare Krishna, Харе Кришна! Hare Krishna, Кришна, Кришна! Krishna Krishna, Харе Харе! Hare Hare, Харе Рама! Hare Rama, Рама Hare Rama, Рама! Rama Rama, Харе Харе! Hare Hare. Дякую за увагу. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna,
Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Krishna Krishna Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna, Hare Hare, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Бачите результат? Люди тільки танцювали і вони вже відчували дуже щастя велике і слухали. А ви уявіть собі, скільки буде щастя, якщо цю мантру співати і повторювати. Це дуже натхненно. Ми вже, наприклад, і співаємо зараз годину-дві. Чим більше співаємо, тим більше хочеться, більше щастя, більше енергії. Тому що я пропоную, давайте ми пробуємо її вивчити, повторити. Співати можна на любі мелодії, на любі мотиви, геть вночі, коли можна співати і бути щасливим. Давайте попробуємо по два слова. Вона повторюється так.
Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Hare. Hare Rama. Hare Rama. Hare Rama. Rama Rama. Rama Rama. Hare Hare. Hare Hare. Я вас запевняю, кришнаїтами не станете точно, а щасливими точно будете. Тому, будь ласка, співайте Харі Кришна, будьте щасливі. Харе Кришна! Hare Krishna. Харе Кришна! Hare Krishna. Кришна Кришна! Krishna Krishna. Харе Hare Hare. Рама! Hare Rama. Рама Рама! Rama Rama. Rama Rama. Харе Hare Hare. Ми продовжуємо співати. Харе Кришна! Харе Кришна! Харе Кришна! Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Доброго